Salvete ad primum certamen quarantīnae huius ludi temporis. Nomen mihi est Insana Magistra, et hic est meus collega Caveat Emptor. Tū scīs caveat. Hominēs in tabernā mē admonuērunt caveat porcī Latīnam dīcere, igitur suppeditā bimus capitula eī, ut spectātōrēs apud domōs omnia verba eius commentāriī cognitīs intelligant. Sānē conveniāmus, ita? Antīquus canis traherius quī habet 11 annōs vult īre et īnsāna ingenia dēmōnstrāre. Antīquus canis traherius quī habet 11 annōs vult īre et īnsāna ingenia dēmōnstrāre. Haec Panda est, nova in certāmine scaenā, et magna iūnior petitrīx est. Pars canis Austrāliāna bovēs, pars fera petitrīx victōriae ēsuriit. Duo canēs in hāc pugnā convēnērunt. Est clārus ex hīs pictōrīs appuhere proelium typographicum ut nihil amōris inter eōs. Sub hāc ēvigātā pestilentiā condiciōnibus plūs solitō diūtior capiēbātur invenīre inter gentēs perītī iūdicēs. Sedent nunc in iūdicum locō. Grātiās agimus Rōmānīs magistrātibus quī nōbīs spatium prope prīmum locum Iacōnicem āthleticum cēdēbant. Spectātē vultum in faciē, parat pugnāre. Ille sciūrus nostrīs āthleticīs possit distrahēns caveat illud adhūc icorium commōtiōnis ad certāmen. Ille Gallicus videt rēs. Bene, āthlētās et iūdicēs conveniēbant, nunc dē certāmine nārrēmus. Sunt sede, iunge dextram et quīnque altus. Canis cum maximīs pūnctīs vincit.